buenas noches. Ah, bueno, voy a hablar sobre una pregunta que yo tengo acá. Y la pregunta es, si hubieras sido criado por un animal en la selva, ¿qué animal sería y por qué? Y a mí esta pregunta es un poco raro y la verdad es que yo no sé mucho de animales, cuál animal es una buena madre, cómo son los animales con sus hijos en la familia, pero voy a tratar de hablar sobre esto por 5 minutos. Es que para mí me gusta cuando una persona me cuida mucho. No me gusta ser sola, no me gusta tratar de hacer las cosas sola. Me gusta cuando yo tengo compañía. Entonces, si un animal me cuida, uh, una cualidad que me gustaría es que el animal siempre está a mi lado. Y cuando yo escuché la pregunta, la, el, la el primer animal que yo pensé fue el oso. Es porque yo vi muchos videos por YouTube, por Facebook, del madre de oso cuidando sus hijos, ayudándolos a subir el árbol, jugando con ellos. Y es como una madre que me gustaría tener. Y hay películas donde está el baby de oso en problemas con otros animales y la madre es allá muy fuerte, muy listo para proteger sus hijos. Y a mí es una buena madre. Esto es como la madre que me gustaría tener. Y también son lindos, con mucho pelo. Sí, ellos a mí parecen como animales que pueden so, su vivir cualquier situación, no importa qué pasó en su vida. Son animales fuertes, animales que cuando hay un problema pueden afrontar. Ay, sí, yo tengo que practicar mi español. A la hora. Pero bueno, también las familias de los leones a mí parecen como familias que yo quiero unirme. Es que siempre están juntos, trabajan como una familia, el padre busca la comida y la madre cuidar de los hijos, y cuando hay problemas la madre proteger sus hijos, son fuertes, no tienen muchos enemigos porque ellos son los mayores no, bueno, son muy importantes en su hogar, entre los animales. Entonces a mí es como me gusta mi familia de personas, de humanos, como una madre que cuidar sus hijos y un padre que trabaja
trabajar por su familia y sí, estamos juntos. Eso es como una familia que me gustaría tener. Bueno, espero que me entienda. Espero que me entiende. Y ayúdame con mis correcciones. Buenas noches y vamos a buscar la próxima pregunta. Chao.